Ahir ingtangrak pen gari kachingkoi ajok inut adim along amat apran kedam. Vosik niphai 13 adap, porphai 6:50 apor malom, Bokajan Police Station keparlo NH 39 Dilaujan RCC Bridge adolong adung gari kachingkoi ajok inut apran kedam. Sonsi birta kelongdun ateng ke Golaghat pen Dimapur anat kepangno bom ihum bokbok mate tomato karthang a-auto truck Peugeot three wheelers registration number NL07A6270 kepangtang-o ajok akaprek ahin anat kepasui phir ajoksi ahir ingtangrak pen chingkoi nanglo. Bangso along apran kedamjui abangphu amen Rajendra Mahanta, arong Murgipoti, Dimapur, Nagaland pusi pangthekpon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkepali abirta, Malong News. Accident কেনেকুৱা এক্সিডেণ্ট হৈছে? तो हम लोग भी नहीं था, देखा नहीं है। कब हुआ है? ये रात में हुआ है। रात में हुआ ना? कहाँ का, क्या आदमी है? वो बिहारी आदमी है। दीमापुर से गया था मेरापानी टमाटर के लिए। हाँ। वहाँ से आ रहा था। हाँ। तो हम लोग घर में सोया था, तो सुबह में खबर हुआ है कि एक्सीडेंट हो गया है। आदमी क्या अभी है ना, अभी मर गया? आदमी तो डेथ कर गया, सुनने में आ रहा है, हम लोग अभी देखा नहीं है। अभी कहाँ ले गया उसको? हॉस्पिटल ले गया। हॉस्पिटल ना? बोकाजान थाना, बोकाजान ले गया। हॉस्पिटल ले गया है। Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.